Daluyon. Napalabas, nagranada Senyor Ismael ken Tata Mindo, ket nakangeg manen iti sao tinawud-udi, manipod iti don, ngem impakita daytoy ti kinatibker na. Isu nga iti udi na, ni Senyor Ismael tinasair iti pannarita ti lakay. Iti sa bali abangir, tumibtibker ti atap ni Mateo, nga adda pakainaigan ni Andreo iti operasyon ti pagminasan, gapu iti nakakita ti lalaki iti pagminasan, iti baro. Kabayatan na, mas daw ni Vanessa, gaputasaan matlangin asumrek iti mansyon ti amana. Idinto, tanakasangpeten daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Sigud mo't ano sumangpat, sumrak adagosan iti mansyon. Ngamapay nga itakat saan payla simrak. Mapanak iti likodan ti mansyon. Ang mga no adamot ijay. Basta denggeman na imbag dagiti bagagker. Ha? Tapno saan ka nga pito. Adda kasarsarita na iti cellphone. Adda bilbilinan na. Aglingadak. Ikagumaak adenggan no anya ti ibilbilin ni Papa iti kasarsarita na iti cellphone. Ni, imadayo ni Papa. Ikagumaak apaliiwan. Barang adda maduktalak. Anya ti makagapo. Apay nga imbilin ni Mateo ti panaganad takin ni Andrew. Bakit? Nakita ka no ni Mateo nga anak ta, nga adda ni Andrew, iti pagminasan. Anya? Ay, Diyos ko. Anya tararamidan ni Andrew iti pagminasan. Dayta nga ron ti pakasidaawan ti anak ta. Ket no panunutan na naimbag. Anya kumatyar aramidan ni Andrew ijay. No awan ti pakainaigan na iti pagminasan. Mindo. Ay, no kasta nga ron. Nasken aliklikan tayon dayjay nga Andrew. Saan? Ang mga numakadlaw no aramidan ta dayta. Ha? Anya nga ron ti rumbang nga aramidan ta. Kunak man nubilin ni Mateo arumbang nga anadan ta dayjay alalaki. Kasta nga agpaiso timbaga ni Mateo. Agan nadtakan ni Andrew. Hanggang saan ta nga iparik na ken kwa na alikliklikan ta. Taamangan no agatap. Dayjayan ni Papa. Pimanawan. Sayang ta saan ko anaalingag ti amin ang nagsaritaan da iti kasarsarita na iti cellphone. Ngam nalawag tinangag ko. Nga agpaspasapul iti agbalin abuyot na. Amang ipatungpal ka no iti kayat na mapasamak. Ngam sakbay a pimanaw ni Papa. Kinasarita na ni Yaya Claring. Kasla binilin na. Tinasayaat, kasaritak ni Yaya. Amwak no anya ti imbilin kan kuana ni Papa. Ni Vanessa ti umawawag. Amangan na da napatid nga ibagana. Hello, Vanessa? Loretta, amangan no kaya't mo ti umay dito yung mansyon? Anya? Mangrabrabag ka ka di Vanessa? Amumot akagura nakpailang ni Senyor Ismael nga aging gaita. Saan man nga agsasao ni Papam, ammo kakasurun nakpailaang. Gapo iti panaglibak ko kankwa na idinagtalaw ka. Awan ni Papa, pimanaw. Ada ka no napatag-apapanan na, kat amangan no mabayagan. Ha? Kaya't ko kumaama kapag plano ta na imbag, no anya ti rumbang nga aramidan ta. Tapno adda matulungan ta dana na Marcela. Sa bagay. O alang arod, awagak labiit ni Manong Andrew. Nakanyak ni Mateo, nga si dagdit iti pagpakpaknan na. Iti pagnanaidan na. Ang sa dino nga taabanda dito. Sa pulot no sa dino. Ni Mateo, adda ka gayam dita. Umay ka, Manuel. Surutin na. Agsarita tayo tinataltalgad a lugar dito'y kakaykaywan. Kunak manood na dito'y ni Manuel Marcela. Saan pa'y mat ana isarong ditoy? Apay nga may insolidad. Kasano kat pimanaw asaan ang nagpakpakada.
Napanak ijay talon, tabalunak ko ma. Ngamawan mo't ijay. Kung nadagiti kakalugaran tayo nga adda ijay talon, asaan ka no pa'y mo't anapan ijay ni Manuel. Iso ang nagpaspasara kak nga imay dito'y balayaw. Saan pa'y laeng nga imay dito'y ni Manuel? Napanan man nga tan ni Manuel ayah. Ay na. Di ka agda nagsulidad. Amang ano adalaeng ni Manuel iti ayan dagiti kakadwa na nga agrunrunda iti rabi Ay, jak man amo Marcela. Ngamadandan aganak. Anya? Day tati agpaiso kabsat. Nang runa no pumanaw ni Manuel asaan nga agpakpakada. Anya di kunam, Mateo? Nasken niya an nadanyo ni Andrew. Nakita nga minti ka danay di pagminasan. Anya? Ni, anya nga itar aramidan na di pagminasan. Jak pa'y amo, Manuel. Ngam na amwak kada tatang. Amasansan amapan iti lugar tayo ni Andrew. Pudno day ta. Nang runa iti dimtong ti gundaway nga dadag iti polis amapmapan ijay. Amang ibagbag ati panangpanaw tayon iti lugar tayo. Manuel, mamatiak at talaga nga adda pa kay naigan de Andrew kan Senyor Ismael iti pagminasan. Mateo? Agsusyo iti amin a negosyo da Senyor Ismael kan Andrew. Iso asigurado nga adamot laing ti ammo da iti operasyon ti pagminasan. Kat atapak nga iso ayas asidag ni Andrew tirik na anak tayo. Tapno mayadayo iti atap kan makakalap iti impormasyon iti nyaman na panggap tayo. Ni, uning agpaison niya. Ay, ngamningay nga talorita. Jack mo, Manuel. Jack kayat apanunutan akabusor tayo metlaeng ni Loretta. Ngam saan ko mat amaliklikan dayta. Gapot takabsat na ni Andrew. Rumor ka ba lang kat malaman, Loretta? Amangan numya na kidya mansyon. Itaman pa. Kunak nulikliklikam ti mapan ijay ako na. Tamadlaw mo nga dagurakan ka ni Senyor Ismael. Pud na day tamanong. Ngam nawayak ita gaputawan ni senyor. Amangan no saan ka nga agawid itilasod ti sumagmamano nga aldaw. Apay, sa dino ti papanan na, ading ko. Saan ka numutlang nga mo da Vanessa? Ngam, iti kano pa nang bilin na kaniyayak laring. Amangan kano no sumagmamano nga aldaw, ti kaawan na. Aha, sige manong ha, mapanakon. Diyak kaya ti marabyan iti dalan ko amapan ije mansion. Aganag ka, Loretta. Wan manong? Sa dino man nga tanto papanan ni Senyor Ismael. Ikagumakangamuan no sa dino tinapanan na. Awagak ni Senyor. Kalpasan na. Bilin at ni Dudoy amang surot kan mang paliw kan kuha na. Narigatan. Amang ano nyakit din tiar aramidan ni Senyor Ismael. Inton maminsan, mabalin ka ding agpakada ka kanyak, Manuel. Pasensya ka, nanang. Kalat lang amin ni ada tinaskin na pagsasaritaan mi kadagiti kakadwak. Wan, addaak ditan anak ko. Ngamawan ba't siguro ti mapukaw kan ka no agpakada ka? Saan aya? Nanang, Amom ka day, ano sa dinula ditan tinakadandanunak anang sapsapul kan ka? pasensya ka lang ko man, nanang. Saan na maulit? Ay, jak amo, Manuel. Ngam jak maliklikan ti saan nga agdanag. Iso asapay la kumatay pangagnak, anak ko. Ulit tagtag kid daw iti pasensya, nanang. Ay, mabalin ka da rumwara kaon. Tabatang ko itatagbantay. Agawid ak, sakbay ato mga tirabi eh. Naimbag taawan tinakakita kan ka nga imay dito'y balay anak ko. Nalakalaangin para kanyak ita ti umay dito'y nanang. Ngamin, nagsaritaan min kini Manuel, no anya alugar dagiti pagnaak no gawid ak ditoy. Inkari na asaan amang bilin iti agbantay iti lugar a pagnaak, tapno sigurado. Kas tagayam. Wan nanang. Ni tatang, napan ka di mutlaang nakipagbantay. Wan anak ko. Nang runaket di na mutam mo nga agawid ka ita. Palagipan nyo ni tatang. Amangan no makapadakas mat iti salon at natipan nakibambantay na. Kinapudno na. Kanayon alapdan ni Manuel jay amam. Iso na lang tanatangken met ti ulo na.
Ngam saan matkit di nga agpuyat iti husto. Makipagbantay laeng iti maysa, wenno maysa ket kagudwa nga oras, agawid tumot laeng. Kasta ka di, nanang. Wen anak ko, iso analabit a madamdama laeng, addan tonjay amam. Ayan ni Yaya Claring? Napanan iti silad na. Pinaginanakon, takaasimat. Kanayon a mabannog ken mapuyatan no adda ditoy ni Papa. Gaputa saan a maturog, aging gaan nakariing paylaang ni Papa. Anya? Apay nga kasta? Masansan ngamin nga ibaon ni Papa no kasdya nga agpuyat. Agpatimpla iti kape. Agpaiyawat iti noan niya dita. Iso asaan a maturog ni Yaya, aging gaasaan mo't a maturog ni Papa. Katap na makasubot mo't, imbagak amapan aginanan, tawan mo't ni Papa apas asikaso. Sa dino ka di at talaga tinapanan ni Senyor? Di mon damagan Loreta, ta saan kamot laeng a masungbatan. Ngamin, saan apulos nga ibaga ni Papa, no sa dino ti papapanan na. Nasayat no nakita mo no sa dino tinapanan ni Senyor iti dayta lugar. Nas ka nasurutom iti nalimad, Dodoy. Aging kat mabalin. Di mo sinsinaan. Nawatam? O sige, aganad ka lang, Dodoy, ha? Amangan numadlaw na kamat ni Senyor. Sana mabalin na maamuan na apalpaliwam. Sige nga, Rod. Pakaamuan na kadagos, no? Damaduktalam. Bye! Naimbagmatasan nga inilibak ni Senyor Ismael no sa dino tinapanan na. Iswa na sara ka na dagos ni Dodoy iti panang surot na kankwana. Tilaang pakas dawak. Saan na nga pagbaga kanyak? No kasdya nga dapapanan na. Kano niya tirumbang asikasun na. Kat na itati pagatapak launay. Kunaklano saanan nga agsubli dagi a pulis, amang kumkumbinsir kada tayo apumanawon dito'y lugar tayo. Nagsubli damanan, Marcela. Wen nga rod solidad. Anya nga talaunay ayati pakasikuran da iti panagindig tayo ditoy. Idinto ta ditoy tayon anayanak kendi makkel. Nga rod madlaw ko adis idido ti amin akalugaran tayo, Marcela. Naku namon, tauray da kami kinimindo. Saan kami apumanaw iti daytoy a lugar? Makaamuditan nga uray anya ti mapaspasamak kada kami. Ha? Ay si kabot, Marcela. Saan ko maakumpor mila dita ti bagbagam? Saan ko mamutan adumanon iti kanito nga dapay mapasamak a kinaranggas? Kumasolidad. Takas tamat at talaga ti karkararag ko. Iso na laeng ta saan tayo umat nga ammo. No anya dagiti posible a mapasamak iti masungad nga aldaw. Talaga nga awan ti mapanunot ko apamusposan, Vanessa. Jack amuno kasano amatulungan tadana na Marcela. Kan dagiti kalugaran na iti panang papanaw da kadakwada ijay lugar da. Saan ang mabalin nga agmatider talatan? Amok dayta? Iso na lang tasaan ko at talaga nga amuno kasano. No anya ti rumbang ama aramid. Ay. Ha? Tilugan ni Manong Andrew ti dimdan. Ala, di kagdana. Sangwak ni manong mo. No kasta, nakasaritam ni Papa? Uwan, Vanessa. Nadakamat na kanyak nga amangan no makalawas. Uwan no, dua alawas ti kaadda na iti papanan na lugar. Sa dino nga ti ayan na. Tinapanan na, ti kayat ko asawan. Dahil ti ayan tirigat na ita. Di na imbaga kanyak no sa dino a lugar tinapanan na. Basta ti kunana. Adda na patag nga si kasuna. Ket amangan no mabayagan ijay. Apay nagsanay ka, Vanessa? Adda ngamin kayat ko nga ramidan. Iso na lang tadyak ammo no anya ti maaramida. Nang runa kat ammok nga awan ti kabaelak. Anya ti kayat mo, sawan?
No bilang tadakidawakan ka, maipaay mo nga ta, Andrew? Day talaga yan. Uraan niya tikid daw. Si dadanak ang mangipay. Basta ka baalak. Ken basta di nakbilinin apo matay. Tasan ka atong palain. Di kagdanag, tasaan akas tatikidawakan ka, Andrew? Anya nga rod? Sige. Ibagam kanyak, Vanessa. Anya tikidawan ni Vanessa ka ni Andro. Gagayin, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, sapsapulin ni Vanessa ti amana. Inaalingag na ti kada ti kasarsarita na iti cellphone. Inkaguman ti balasang adenggan ti saritaan da Senyor Ismael. Tabareng adamaduktalan na. Ngim na paay da ito. Iti sabali abangir, nagkita manen da Manuel ken Mateo iji kakaykaywan. Ket dita, binalagan ni Mateo ti gayem na maipapan ka ni Andro. Kabayatan na, si marong karmat ni Andro iji mansyon da Vanessa. Ket nagsarita da. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Oh, apa yan nagsanay ka, Vanessa? Adda ngamin kayat kong aramidan. Isu na lang tadyak ammo no anya ti maaramidak. Nang runakat amok nga awan ti kabaalak. Anyat ka, masawan. No bilang tadakidawakan ka, maipaay mo nga ta, Andrew? Day talaga yan. Urayan niya tikid dawam. Si dadanak ang mangipahay. Basta lakit di ka baala. Ken basta di nakbilinin na pumatay. Tadyak tong palanday ta. Di kagdanag, tasan akas tatikidawakan ka, Andrew? Anya nga rod? Sige. Ibagam kanyak no niya day ta. Agpatulong ako ma. Ngam amangan no panunutom nga aglablaber sa kon. Anya kalakit din aya. Santo mapasamak day ta. Ibagam no niya ti maitulong ko ka. Kayat ni gobernador, apumanawan da na Marcela, ijay lugar da. Amangan no adda maramidam, tapno matulungan ta ida. Kat saan dan ang mapapanaw pa'y ijay lugar da. Anya? Tulungan ta ida, Andrew. Saan arumbang ang mapapanaw da ijay? Gaputak kaasi damat. Awanan ti sabali apapananda. Inyagan kan iti kanam dito'y silid mo, anak ko. Saan ka mabalin arumwar dito'y silid mo? Tamangan no kalaat nga dati umay dito'y balay. Maawatak, nanang. Alang aruden. Mangan ka, nanak ko. Sige, nanang. Mga anak no madamdama. Apay aya, anak ko. Anya ti pampanunutem. Agpampanuno ta kiti wagas. No kasano ang makaalak iti ebidensya. Tapno mapanagnakan ti anyaman na pakainaigan da Andro ken Senyor Ismael iti pagminasan. Mateo, anak ko. Agdadata nga adda ti basolda. Dakkel ti basolda. Iti ininutan apan nakatadael taglawlaw dito lugar tayo. Manipod ng rugian na gopirit ti pagminasan. Iso arumbeng laeng ama ipasiran ti pagminasan. Nasapa ka nga may, Manuel. Apay ka, day. Tata, amok nga da dito'y balayon ni Mateo. Mabalin ka di ang makasarita. Napatagti bagakan ko na tatamin daw. Iso pang nga asiyo ko matapalubusan tak ang makisarita kan ko na. Ay, alang arod. Sumrekalatan di tabalay. Di kag padpadlaw, Tamangan kit din o damit mang palpaliiw kada tayaw. Akyaman nagtatamin daw. Panawan kayo pa dito. Ay, anya nga tatibagan ni Manuel ayakan ni Mateo. Anya tinadoktalan na. Kastagayam ti kinid daw mo ka ni Manong Andrew. Wen Loretta, amok ngamin anasingad ni manong mo kani gobernador. Iliblibak na laan, ngam agpadadakan ni papa anasingad iti gobernador. Kat? Anya nga iti ko na ti kabsat ko. Kitaan na kano no anya ti maramidan na. Ngam saan ang nagkari. Siyak ti patsyam, Vanessa. Awan ti pagmamaayan ti kinid daw mo ka ni Manong Andrew. Ha? Kabisado ko ni Manong Andrew.
No kunana akitaan na, yalang-alang nantumat lang ti amin. Si Kamat, anya ti ammom. Amang ano iti day ti agundaway, katong palon na ti kinunana. Akitaan na, no adda maaramidan na. Anyat ammom no aramidan na, para kanya. Sa bagay, saan ta nga ammo? Ne, ti cellphone ni Yaya Claring. Ni Papa ti umawawag ka ni Yaya. Mabiit lang ha. Inaklaitad ka ni Yaya Claring to'y cellphone na. Kaya't mo asawan, amin at trabahador iti pagminasan, ket naggapo iti sa bali a lugar. Kasta ti rumrumor iti impormasyon ang nakahalap may, Mateo. Isumit lagayam nga awan anyaman na, nga oray no adda maisagmak kadag iti trabahador. Awan tagreklamo no bilang taadda ti agpukaw kadakwada. Ngamin, saan damat gayam ataga dito'y a probinsya? Wenno oray kadag iti la kumakabangibang a probinsya. Kat awan tagreklamo, no bilang tadaman tagpukaw kadakwada. Kasta ka din, Mateo. Wen, Manuel, iso atuso at talaga dagiti agtagi ko iti pagminasan. Ketrumbeng laeg ang maipasarding ti operasyon, ta saan laengen ada tayo nga agindag dito iti apektado. No di ket kaasi ultimo dagiti agpapay iti pagminasan. Gaputa agbalbalin akas labiyag laeng ti ayop ti biyagda. Adda ka di ni Manuel, nana? Ay na, pasensya kan, Andrew. Awan ni Manuel, tada ijay talon. Itay pa'y anapan ijay. Apay ka di. Adala ko maibagak kan ko, na. Mabalin mo mo't nga ibaga kanyak, no anya dayta. Taidanon kuntulaangan kan kuana. Amangan no napatag dayta kat agsin niliwasiw kayo. Uray siya tulatan, nana Soledad. Nakababain, man. Awan ti rumbeng apagbainam kanyak, Barok. Si kakit di man. Sana bali lang, nana. Ibagak tulatan ka ni Manuel into nagkita kami. Ala nga Rod, adakan ka dayta, Barok. Sika, ti makaam mo. Saad arumbang arimwar ka iti silid mo. Nakitak iti alimabas ti kutsi ni Andrew. Anya? Adda dito'y lugar tayo ni Andrew. Mas dawak lang. Tasaan pa'y met adim magas dito'y. Nagdiretsyo met ijay daya. Ni, sa dino ti papanan na ijay daya? Day tatijak ang muadak ka. Napanla nagbuelta kunak kuma. Nga mabalin mo ti agbuelta di tasango ti balay. Akas iti sigod nga aramiden na. Kasta amutan na Vanessa kan Loretta. Ay, anya nga ti ginagara ni Andrew ijay daya? Asino ti saragan na ijay? Mas daawak, Vanessa. Apay mo't Loretta. Anya ti pakas daawam. Inawagan ni Senyor Ismael ni Yaya Claring. Angam sika, saan? Si Kamat, amom lang arudan akaskan ka. Kaguran akmet ni Papa. Gapo iti panang suksukir ko kan kuana. Angam, adda sa bali amadlaw ko kan ni Senyor. Wano, kada Senyor kan Yaya Claring kunak manlaangan. Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Napalalo ti kinauyong ni Senyor kan ni Yaya Claring. Adda pa'y dagiti gundaway akabilan na ni Yaya. Ngam ni Yaya Claring, agan anos latan. Ha? Ni mat Yaya Claring, awan anyaman na amasakitan, basta matubngar na ni Senyor Ismael. Saan ka di? Juan, sigon ngamin ka ni Yaya. Saan abalen ama pasakitan? Basta am muna ahusto ti aramidan na. Angam nakaskas daaw, Loretta. Kasla saan agagangay ti kasta nga aramid. Loretta, Angam, sapay la ko ma, tadi mo ikan iti sabali aka ipapananti na ibagak. Nadlaw ko lang amin dayta, Vanessa. Napanan ni Tatang, nanang. Remuar mo, tanak ko. Ang mga nunapan iti ayan dagiti opisyal dito'y lugar tayo. Nasiputan nyo ka din alimabas ti lugan ni Andrew. Saan pa'y? Iso asaan arumbang arumwar ka dito'y silid mo. Narigatan anak ko.
Nanang, Amok nga ado ti kayat mo nga aramiden. Ngam si kan amis mo tinagkuna. Asaan arumbeng amaamuan ti daduma si bibiyag kagayam. wan nanang. Sa nabale, tanawaya ak ngagdakiwa si Tirabi. Ngamin, ammumutin ni Manuel agayem ko ti kasasaad ko. Kat iso ti mga pampamuspusan ni tamin. Tapno saan dak amasalaw dagiti kakalugaran tayo ngagbambantay. Apay ka no asap-sapulo nak ni Andrew, nanang. Jak ammo anak, damdamaga ken kuan ano anya tigagara na ken ka. Kunak nga ibaganan kanya, tama nga no agsin niliwasiw kayaw. Angam ko na namat nga isunti makaamaw, iso kanon ti mangibagakan ka. Oh, apay ana paulimag ka, anak ko. Pampanonotek lang. Anya nga tatibag ako makanyak ni Andrew. Wen nga rod. Saan kan arumwar anak ko, ta nakaluto akon, ah? Mangan ka pa, isakbay apo manaw ka manan, no da papanam. Sige, nanang. Ala, mabiit laeng, ta inak mangidasaran. Anya nga tati masapol kanyak ni Andrew. Apay asap-sapulan nak. Anya tibaga na. Nakapasyar ka mo't baro. Wan nana. Kasi tisigod. Kaya't ko amaamuan no kumusta kayon dito ay. Ay, kaano laeng day di addamanen imay nga otoridad amang kidkid daw apumanaw kami kanon baro. Kasta ka din, nana? Wen, Andrew. Diyak man amo, no apay apagpupudutan da kami dito. Apay anasken apapanawon da kami. Kat saan kami lang aruden nga agtagtag-are nga uray no madama ti operasyon ti pagminasan. Ha? No labsen ti agsarita. Nadadaelen ti aglawlaw gapo iti operasyon ti pagminasan. Ngam no apay ada kami ipay ti pagpupudutan da apapanawon dito. Nana Marcela. Pasensya kayon. Ang madapay naskin nga aramide. Di magasak lang. Tapno kumustahan kayo. Ketsapay la ko ma. Tamasulbar ti parikutyo. Talaga adito yan ti pag-aayat mo apapanan. Tunggal adda ti mangburi-burkan ka, Vanessa. Wen Loretta, mabang-aran namin tirik na, tunggal adda ak dito igid ti baybay. Naimbag, tawan ni Senyor Ismael. Nalakat na lang ang nakarwar iti mansyon. Tasaan mo't anak ka is-istrikto ni Yaya Claring. Kan sigurado asaan na ka nga ipulong day jay. Naku namon, Loretta. Vanessa, no tinaibagak may papan iti sitwasyon da senyor kaniyaya Claring ti pakaburiburam ita. Pangasim ko man talipatom, ha? Inbagak moten asaan mo ko mga ikan iti sabali aka ipapanan. Saan mat? Iso na lang tadyak malapdan ti saan nga agpanunot. Gaputa husto mat ti paliiw mo. Siyak tupay. Napaliiw ko mat dayta, ngamjak la ikaskaso. Vanessa? No daduma, madlaw ko akasla dati kayat nga ibaga ni Yaya. Iso na lang tamaamak. Katjak amo, no anya ti kaamak na. Anya nga ro ti planom ita? Jak pay amo, ngam kasladan amo kapag saludsudan iti maipapan iti dayta abanag. Akaskas daaw day jay saan ka day? Talaga, Mindo. Agasem ngay takelaat meten ang nagpakada. Apaman anadakamat ko ti may papan iti pagminasan. Ay, panagkunaket husto at talaga ti atap tayaw. Wen nga ron. Nang ronaket nakita ni Mateo ti kaadda ni Andrew iti pagminasan. Marcela. Talaga nga rod anasken nga aganad tayo. Ang mga noan niya nga agpayso ti pampanunutan na. Talaga, mate. Kinaganad tayo mat iti ibagbaga tayo ken kuana. Ay narigatan. Ang mga nonyakit dit mapasamak. Ay, adalugan na nagsardeng iti bataw. Ay, mabitlaan tayo nakitaan. Kasano nga rod? Sikalatan ti dumanon dita, taglayo nak ija ayan da Manuel? O sige, dagasan nak tumatlaang ha. Katuan alangan matapanawan ka kat nagkuyog ta nga imay dito eh. Kan may isa, lugan mo dahito inaramat ta. Anya ka kadi. Ay. Oh, apay ang nagsanahay ka itinaunag.
Adda nga ta maamwak, Loretta? Jack maibaga no adda, Vanessa. Jack masungbatan day ta. Day jayan ni Tata Mindo. Alan, dumsaag kan, Vanessa. Pasensya kayo, Nana Marcela, no imayak manan. Ay na, Vanessa, balasang ko. Awan anyaman na. Awan ti parikot. Si kakit dimot. Ne, apa yan balasang ko? Adda ka di parikot mo. Jack amo na maibilang aparikot daytoy, Nana. Anya nga minday taaya. Adda nga min mang burburibor kanyak. Ibagatan nga, adda ti kayat ko amaamuan ko ma. Ne, may papanitian niya balasang ko. May papan iti kinataok, Nana. Balasang ko. No may papan iti kinataom, panagkunak saan asyak tirumbang akasaritam. Amok dayta, Nana Marcela. Ngam imayak, takayat ko adamagan, no anya ti amuyo maipapan kaniyaya Claring. Anya? Asino talaga ni Yaya Claring at nga tamaamuan ni Vanessa may papankan kwa na. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!